Hvað heitir þú? Viðlaug. Af hverju æfirðu frjálsar? Af því að vinur mínu æfir frjálsar. Já, já. Væri ekki bara gaman að æfa frjálsar með vinum sínum? Jú. Hvaða máli skiptir þetta við erum að standa í frjálsíþróttastarfi á Íslandi? Þetta gríðarlega mikilvægt í dag og kannski aldrei mikilvægara vegna þess að hérna, í þessar íþróttagrein þá læra einstaklingar að hérna, stóru hluti gerast hægt og góður hluti gerast hægt og maður þarf að byggja upp og hlúa að og vera markviss og skipulagður og reglusamur til þess að uppskera sannan árangur. Þarna erum við að miða við að efla eigið sjálf og að hámarka sjálfan sig. Og það er kannski það dýrmætt í þessu að eigin framför, eigin framvinda, eigin bæting, hún er í rauninni mesta gjöfin sem við sem einstaklingar getum gefið sjálfum okkur. Ég er mjög þakklátur fyrir það að minn strákur skuli vera að frjálsa þannig ég geti átt svona erindi niður í höllina reglulega. Já, já. Og þá náttúrulega stendur maður þarna 50 og hugsa maður sem ég er eiginlega 30 ára og gamall. Aldrei á seint að byrja. Ég er 50 hérar að vera nýbyrjaður. Hvað hefurðu lagt stund lengi á frjálsæði íþróttir? Tvö ár. Tvö ár, já. Þannig að þú ert sagður einhver efnilegasti byrjandinn. Takk að fyrir. Maður reynir sem maður getur. Hoppir eru bestir. Langbestur. Í hvaða félagi, krakkar, eru þið eiginlega? Ármann. Byrja, ég heyrði ekki alveg í ykkur. Ármann. Í alvörunni? Já. Ég heyrði þetta bara í hægra eyranu. Má ég aðeins eyranu líka í vinstra? Ármann. Já. Heyrði, mér fannst í dag þið vera alveg ofboðslega dugleg. Það er bara búinn æfingin, þetta var svo fljótt að líða af því hvað var skemmtilegt hjá ykkur. Við erum að gera 1-40. Nú er bara búið, þið getið. Nei, kemna 400 fyrir. Herði, langar eitthvað svona að gera meira. Herði, en núna er bara æfingin alveg að... 1-400. Herði, nei, sitja vinn. Svo reynda kefti ég spjótkast vegna því ólst upp við það að vera í sveit og var að leika með kallaspjót frá svona 4-10 og var að leika með það þannig að svo því að var hann fótballtamaður í Vala þá uppgötvaði Steppi Jó, hinn eini sanni sem með nefið niður í öllum koppum að sá mig kasta spjóti fyrir einhvern fótballtaleik. Ég var svona bara að hafa einhvern spjótkastæðing og ég greip þá ákvað að hafa þetta sem uppgötvinn fyrir leikinn. Kastaði hérna aðeins á Valbjarnarvelli og Steppi svona ok, hvernig ekki vanda þennan. Já, ég sko byrjaði eiginlega ámanni út að Steppa þegar Steppi bara klætti mig í ámannstreginu bara fyrstu æfingu. Og þannig var að tók það eftir skólakeppni frí. Okay. Og átt að mæta hann í Laugardal í eitthvað svona úrtökumót og þar var Steppi á vappi og hérna og ég var að taka einhvern sprett hana og hann bara var tilbúið með treyjuna þegar ég, þannig að ég náttúrulega fyrir það vissi að ekki var.
Já. Þú ert rosa dugleg í kúluvarpi líka. Hvernig kastar maður kúluvarpi? Já, þá eru þér. En Baldvin, hvað finnst þér skemmtilegast? Ég þreytir mig á. Þú stendur þig líka vel í þeim. Þá er ég bara 18 ára gamall. Fyrsta keppni fyrir Íslands hönd á erlendri grundu. Átti 59 metra, valinn í úrlingalandsliði. Og staðan er jafn tefli Ísland-Danmörk. Og Daninn er að vinna mig. Hann átti 4 metrum lengri en ég fyrir mótið og hann er að vinna mig með 5 metrum í keppninni og ég á eitt kast eftir. Og ég enda með að bæta mig 7 metra, vinna hann og kasta lengri en allir kallarnir í mótinu og Ísland og annan landskeppni við það. Alveg sama hvað ég gerði eftir þetta, þá stendur þetta upp úr sem svo mesta gjöf sem ég skynjaði að ég gat hafa gefið öðrum og ég kom með mest á óvart. Þetta segir nú kannski líka ýmislegt umbunina í íþróttastarfinu. Þetta er ekki spurningin endurlega það að hafa verið bandarískur háskólameistari, hafa unnið heimsmeistari, hafa unnið evrópumeistaran, ólympíumeistaran eða Grand Prix mótið eða hvað sem er. Þetta var sannarlega mjög hreinn og sterkur tónn sem ég upplýði það 18 óra. Ég náði ekki að tappa það. Það manstu þegar þú komst á þína fyrstu æfingu? Já, ég gleymi því aldrei. Þegar ég held að ég væri að fara æfingu hjá ÍR. Og svo bara kom í ljós að ég var í Ármanni, löngu seinna reyndar, þegar ég var að hlaupa grindarlega. Bæta mig alveg hróðana, öllum greinum. Já, í Ármannskjarnalinn, þá var ég nú búin að keppa Íslandsmeistaramótum, þá ætla ég að vera allavega þrefaldur Íslandsmeistari. Glæsilegt. En svo gæti ég nú gert eitthvað þó ég sé ármenningur að vera í landsliðskarlanum. Þá gæti ég nú gert einhverja stærri hluti. Eins og að komast í úrslit á heimsmeistaramótum í sumar. Já, ég fyrir það fyrsta og ætlaði ég að starfa á mótum fyrir Ármann. Það er náttúrulega bara vegna þess að það er gaman. Já, á næstu árin, ef ég verð svo heppin að það verður hringt í mig í sambandi við mótahald og annað og að fá að dæma í kastgreinum, þá er ég alltaf tilbúin fyrir Ármann. Ekki spurning. Ég hef ákveðið að gefa hverju meinast að íþróttamanni sem situr Íslandsmet 1 milljón. Já, ég höfða 10 milljónir bara. Íslandsmet hjá Ármann ekki 10 milljónir frá mér. Kristofur borgar. Ha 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 ha!